bana kantornyo. Ha, sabingkah saja bantuaknyo ni. Telepon-telepon ndak diangkat sama dia. Alah, alah, apolah cara ni. Ini ko lah. Tapi rasanya saya ini ni kantor ni. Kalau masuk saya ka dalam, ntar dihariknyo sama satpam ni. Ada kalau ndak satpam dalam. Assalamualaikum. Kama? Awak nak sobok Epi Saputra, yo siko kantua, Pak? Kalau kantua si Epi Saputra, yo siko. Tapi basobok dinyo ndak sumbarang urang yo doh. Lah bajanji lun? Lah patang lah telepon, keceknyo, datang lah. Agak jam-jam 4 inyo, Pak. Tunggu lu deh, mau tanyo ka ateh dulu, iyo lah janji apo alun? Kalau keceknyo iyo, baru nanti buliah ka ateh yo. Jadi, Pak, jadi, Pak. Tunggu siko lu deh. Deh. Andeh lah kayo gadang si Epi. Rancak kantua. Sabansek-bansek-anyo dulu. Nasib ko yo dak tahu. Lah, naiak lah. Jan lamo na, datang dak? Ini makasih, Pak. Nyak bana tu main hepak. Ondeh tinggi pula janjang ka atas, ado jaleh gapuak. Ado ka bisa saya ka atas ni. Tinggi pula itu. Alah. Panek. Huh. Tak ado janjang satinggi iko lai. Ngatang kantua satinggi iko bana. Sok lu gaya. Assalamualaikum, Ketua. Waalaikumsalam. Masuak, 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 masuak. Ondeh, lah lamo bana awak ndak basobok ko mah. Silakan duduak, silakan duduak. Ko bangku siko, silakan duduak, yo. Baiak, baiak, sehat. Baru tibo? Iyo, baru tibo tu, ah. Ondeh, lah lamo bana kito ndak basobok mah, nah. Lah lamo, lah 10 tahun kalau ndak salah lah. Lah 10 tahun. Lah kayo gadang tu, Apak. Iyo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah bakantua lah. Nah, awak cicit-cicit tu hidup, ah. Alok lah. Awak mau tu, eh. Oh, kini awak bagarak di bidang apo? Namonyo, kontraktor, yo. Ado lah bisnis ketek-ketek, namonyo. Oh, ketek-ketek, yo. Ketek-ketek kontraktor. Jadi, yo, apo tujuan masuak kamari ko lah, lah tumben-tumben ko? Salamo ko ndak pernah muncul, ndak pernah nampak. Kaba tak ado, barito tak ado. Tahu-tahu tibo di kantua ambo, ado paralu. Sabana awak sagan tu, ah. Sakali basobok, ado bagai se makasuik nan ka awak sampaian. Iko ketua, anu ko, rumah awak tu, ah. Oh, dapua nak runtuah lai tu, ah. Tu dapua nak runtuah, patang jatuah tembok, nempok WC. Jadi panuah WC ni batu ni. Jadi kini ko nak buang aia ketua dah. Kini jo kantong plastik je nah. Batampuang buang aia gadang, kantong plastik bacampak aja lah. Kadang kanai kapalo urang, eh. Tu, kadang bacampak kapalo, eh, kadang parak, eh. Tapi jak urang manggalaci nah, kanai muko urang. Tu awak nan tuduah, tapi awak di muko rumah tu jalan. Yo, awak salah sabananyo. Jadi, awak apo nah, awak paralu apo tu? Paralu apo tu? Sabuik sajolah, barangkali ado nan bisa ambo bantu, sampaikan sajo, kiro-kiro apo. Iyo, awak nak ka mambangun WC awak, weh. Sagan awak kan. Patang dari tu lo kan, awak buang aia gadang kan. Awak bungkuih jo koran lah, tu awak kabek jo kajai. Awak latak di jalan. Kiro ado urang maambiak. Iyo, iyo. Nyo tanyo ka awak, "Ko a ko?" keceknyo ka awak. Tu kecek awak, "Bok se lah, Pak, mungkin barang urang tingga." Lah nyo bok tu pulang di urang. Nyo bukak rumah, bocor lo pulang. Jadi kini, itulah. Jadi kini awak rencana ka manyarah pitih ka ketua. Jadi tujuan kamari manyarah pitih? Iyo. Deh, kok ndak disalangan, nyo kawan awak. Kok disalangan, awak lah acok takanai. Tapi dicubo se lah. Mudah-mudahan ko lai jujur nyo. Yo ndak, nanti uji cobalah sakali ko lai. Jadi makasuik awak, salang awak pitih agak 5 juta lah. 15 ari lai, awak bayia. Iyo, iyo. Jadi itulah. 15 ari, picayolah ketua awak bayia dalam 15 ari. Ndak ka mungkin agak. Baa tu, sampai bajanji 5 hari atau ado cadangan untuak pambayia? Pitih ambo. Lai, Ketua, tapi utang urang tu banyak lo ka awak tu. Di si Jeh tu ado 15 juta. Di si Man ado 21. Di si sia lai ko, si Munar ado 13 juta. Jadi, rencananyo dalam 15 hari tu ka nyo lunasi keceknyo. Iyo, iyo. Alah, tarimo pitih tu beko, awak bayia pitih Ketua nan 5 juta. Kan cak itu. Berarti sepertinyo janji lai, apo buninyo, Mak, yo? Lai, picayolah. Kami bisa ambo pegang kato-kato Petra. Bisa bana, kalau kato-kato awak bisa bana dipacik. Beda pernah urang kecewa, urang nyalang pitih awak salang sudah. Awak kalau itu tu amanah lah. Iyo, masalahnyo di ambo pitih, yang pitih sanang ndak lah tu. Cuma pitih ko selalu ado pemutaran, jadi pitih baputa, yo. Sebagai awak seorang pengusaha ketek-ketek, yo. Jadi pitih ko selalu diputar. Jadi, kalau lai bisa tapaik waktu, ambo pinjamkan, iko dek karano kito, ambo dek do maraso apo lo namonyo mah, dek ado kedekatan diri awak, yo. Iyo. Bakawan dari dahulu, yo ndak? Iyo. Jadi, jadilah ambo pinjamkan, tapi tolong tapaik waktu, yo. Jadi, jadi, itu pasti nah. Picayo sajolah ka awak. Bara? Limo. 5 juta. Ko awak tarimo sajo, doa sajo lah tu ah. Ayo, tapi jan lupo, kalau pitih Om Petra lah dibayia samo kawan Om Petra, pitih ambo capek. Jadi pasti. Jadi ambo tunggu, jadi ndak mancari-cari ambo doh. Iyo, iyo. Nah, ingek samo janji dan samo pasan-pasan ambo, yo. Iyo, iyo. Oke, itu sajo Ketua, awak misi dulu lah. Jadi, jadi, jadi. Terima kasih banyak. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.